uue auto ostmine on praegusel kriisi ajal selline ettevõtmine, mille käigus tõenäoliselt kontakti vältida ei saa. Aga nüüd oleme me siin ja uurime Elke Mustakivi tegevjuhi Raido Rosenthali käest, mida nad on omalt poolt teinud, et see protsess oleks võimalikult turvaline. Tere, Raido! Tervist, Elli! Oi! Nii, kaks meetri. Võtan kohe sammu tagasi. Kuidas siis praegu teil siin olukord on? Auto ost kui selline on ju, kontakti ei ole põhimõtteliselt võimalik vältida. Mis te olete omalt poolt teinud, et nii teie töötajate kui klientide jaoks oleks see asi nüüd võimalikult turvaline? Jah, esmatähtis nii meie oma töötajate kui ka klientide puhul on loomulikult nende tervis. Ja täna sellele koronakriisile me oleme nii mõndagi siin muutnud, alates siis sellest, et desinfitseerimisvahendid on kõikide sissepääsude juures, on teenindajate laudade peal ja neid pindasid, kus võib klient midagi puudutada, töödeldakse vahenditega mitu korda päeva jooksul. Lisaks on loomulikult olemas ka sellised kaitseekraanid teenindajatel, teenindusletis on olemas siis vahemad, tähistavad tähised teenindusalas, et kõik need meetmed on meil täna kasutuses. Ma lisan seda, et me töötame tegelikult tavarežiimis, et me midagi muutnud ei ole, et see klient, kes on harjunud käima Elke salongides tavapärastel enda jaoks mugavatel aegadel, siis seda saab ka täna teha. Aga nüüd auto ostu käigus on ju see, et ma tahaks ikka võimalikult hästi teada, mida ma ostan. Et mis on see eeltöö, mida ma lisaks näiteks netis arvustuste ja infolehtede lugemisele veel teha saaksin enne, kui ma otsustan auto osta? Kindlasti on üks parim infoallikas andmete leidmiseks meie koduleht elke.ee. Seal on detailne informatsioon kõikide autode kohta, tehnilised andmed, baasvarustused. Samat moodi on kodulehe peal täna uue asjana käivitatud meil chat, mille taga on reaalne spetsialist, kas siis müügiosakonnast või siis hooldusosakonnast ja vastab siis nii-öelda laivis kliendi küsimustele, et ma arvan, et see on üks kõige kiiremaid viise. Uue asjana me oleme lanseerimas ja täna just tegelikult lanseerisime e-LKK. Videote tegemine auto kohta on meil selline uus projekt. Seda videot saab teha niimoodi, et nii uue auto kohta kui ka kasuta auto kohta, et siis juba kui see konkreetne masin, mida klienti huvitab, on meil salongis olemas, siis saame me seda teha. Üks variant sellest on nii-öelda video, kus müügi inimene räägib lihtsalt sellest autost. Teine variant on juba selline, nii-öelda, kus on kliendiga dialoog, et siis videokõne vahendusel, et kui on mingisugused spetsiifilisemad küsimused, et siis saab nendele läbi videokõne vastused. Aga proovisõit, et kuidas see toimub? Kui proovisõit toimub näiteks teie müügiinimesega, siis kas ta istub autos diagonaalis juhist võimalikult kaugel või kas ta kannab isikukaitsevahendeid, kas juht peaks kandma isikukaitsevahendeid, kui jah, siis kas ta peaks kasutama enda omi või saab need näiteks teie käest? Isikukaitsevahendid saab meie käest, kui klient seda soovib. Me täna oleme klientidele soovitanud seda, et proovisõitu ta teeks ikkagi ise. Me tutvustame seda autot eelnevalt, kas siis saame teha selle sama videorakenduse kaudu või siis telefoni teel, aga me väldime neid kokkupuute punkte kliendiga. Kõik proovisõidu autod on enne proovisõitu desinfitseeritud, ehk siis need pinnad, millega klient kokku puutub, on töödeldud spetsiaalse ainega, et just vältida seda nakatumise ohtu. Ja nüüd see auto kättesaamise protsess. See on ka selline asi, et tihti ikkagi toimub see ju otse müügiesinduses salongis. Kas see on kuidagi kontaktivabalt võimalik, et auto tuuakse näiteks mulle kodu ukse taha? Kui me räägime nüüd sellest, et sa oled ostnud selle auto, siis kõik dokumentid, mis on seotud finanseerimisega, mis on seotud ostmisega, need on võimalik ajada korda kaugteel, jah, algirastades siis need digitaalselt. Kõik dokumentid ajame meie siin koha peal ise korda ja saadame siis sobival viisil kliendile. Nüüd auto toimetamist kliendile meil seoses selle kriisiga ei ole küll küsitud, aga me oleme seda varemalt teinud, et kui klient seda soovib, siis me kindlasti selleks lahendusega leiame. Hüva, mina sain oma küsimust liigades vastuse. Aitäh sulle, Raido! Aitäh, Raido!